Waipunalau ke aloha iā kākou a pau, eia nō wau Kaʻiukapu Baker, no ka Uakea Pōʻai Hale o Kahaluʻu mai au. He haumāna au ma ke kula nui o Mānoa i kēia manawa, a ʻakahi nō wau i puka i kēia makahiki 2022 mai ka Early College me ke kula nui o ke kula kaiāulu o nā Koʻolau. ʻO nā palapala i uh, aʻu i loaʻa ai ʻo ia nō ka palapala o ka Hawaiian Studies a me ka Associates i loko o ka Liberal Arts a ua loaʻa nā palapala a hōʻoia i koʻu ʻike ma ka moʻolelo a me ka ahupuaʻa. A ua hoʻomākaukau ʻia wau ma nā ʻano like ʻole a i koʻu manaʻo ka mea nui ka ke aʻo ʻana i ke kākau ʻana a ke kākau uh, no nā pepa a ke kākau i nā ʻano um, reports like ʻole. Manaʻo wau ua aʻo nui wau i kēlā ma ke kula um, nui o WCC. A ʻo kahi mea ʻē aʻe ka ʻike ʻana i ka wā kūpono e komo ai i nā papa, no ka mea, iaʻu ma ke kula kiʻekiʻe, ʻaʻole i paʻa ka ʻike o kēlā ka papa, ka papa mua ka English 100, no laila, ua hiki iaʻu ke komo i ka mea maʻalahi a hoʻomau a komo i nā papa ʻoi aku ke kiʻekiʻe o ke kūlana. Ua hoʻokahua maoli nō ʻia wau e kēia papahana um, kula kula nui me WCC ʻoiai ma mua i koʻu papa kula waena, papa ʻeiwa, papa ʻumi, ʻaʻole i like koʻu oʻo ʻana e like me kēia wā. No laila, ua aʻo nō wau i ka mālama ʻana iaʻu iho a ka ʻike ʻana koʻu koʻu mana ma ke ʻano he Hawaiʻi a koʻu mana ma ke ʻano he haumāna. Ua, ma muli o ke komo ʻana i ka polokalamu hoʻonui ʻike, ua ʻoi aku koʻu ʻiʻini e komo i nā papa. Ua ʻoi aku koʻu ʻiʻini e hoʻomau ma ke kula nui a e komo i ka polokalamu ʻōlelo Hawaiʻi a e kiʻi i kēlā kēkelē. Ua kōkua nui ʻia kēia polokalamu a me ke kālā ma muli o ke kākoʻo nui ʻia e kekahi mau hui, ua hiki ke uku pau ʻia koʻu hele kula nui ʻana me kēlā mau kālā, pūʻulu kālā. Ua hiki i koʻu mau mākua ke mālama i ke kālā he nui. No laila, mahalo nui wau i kēia polokalamu ʻoiai ʻoi aku koʻu akamai i koʻu manaʻo a ʻoi aku koʻu uh, hōʻike ʻana iaʻu iho ma ke ʻano he Hawaiʻi um, a ua paʻa ka ʻike i pono ai e, i mea e holomua ai wau.